بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير النفع والانتفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به بعلوم في الدارين آمين. أيضا ومن أن يبتدي خطابا إلا أن يكون قوله جوابا. Di antara adab kata penulis bagi seorang anak adalah tidak memulai dalam pembicaraan melainkan bila menjawab. Maksudnya adalah setelah pembahasan yang lalu, di antara adab dan akhlak seseorang anak adalah menjaga lidah atau mulut daripada banyak berbicara. Karena man kathura kalamuhu kathura khata'uhu. Orang yang banyak berbicara, terlalu banyak bercakap, akan banyak dia punya silap. Oleh sebab yang demikian, usahakan bila ingin berbicara, berbicara yang penting dan tidak terlalu banyak untuk bercakap, khususnya ketika memberikan teguran kepada orang lain. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, saya, yakni Rasulullah, memendekkan teguran dan nasihat itu khawatir bosan orang yang dinasihati, orang yang ditegur. Nah, di antara adab yang perlu ada kepada seorang juga adalah seorang anak bila berhadapan dengan orang yang lebih tua, hendaklah tidak memulai dari pembicaraan itu melainkan bila ingin menjawab soalan. Yani bila ada orang tua bertanya, maka seseorang yang lebih muda boleh segera untuk menjawabnya, untuk mendahului yang lain, walaupun kepada yang lebih tua, bila sebagai jawaban, bila menjawab soalan. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Di antara adab yang diajar oleh Nabi kepada anak adalah bukan golongan kami orang yang tidak sayang kepada yang lebih muda dan tidak hormat kepada yang lebih tua. Sebagai seorang yang berusia masih muda, memberikan penghormatan kepada yang lebih tua dalam pembicaraan, dalam kedudukan, dan juga dalam bersalaman, yakni dihormati yang lebih tua terlebih dahulu. Sehingga dalam berbicara, biar yang tua dulu berbicara. Bila ingin dikedepankan, yang tua dulu dikedepankan. Bila ingin bersalaman, mula dengan yang lebih tua terlebih dahulu. Inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim. Menghormati orang tua itu bahagian daripada memuliakan Allah. Orang tua di sini maksudnya orang yang lebih tua. Kalau orang tua kita yang menjadi sebab kelahiran kita, justru itu adalah satu perkara yang wajib. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, ketika ada dua orang yang datang kepada baginda Rasulullah dan mereka berdua adik-beradik dan mereka ada perselisihan
tentang satu permasalahan, maka mereka datang untuk meminta penyelesaian daripada Rasulullah. Maka ketika kedua-duanya datang dan ingin memberitahukan apa permasalahan mereka, Nabi bersabda, kabbir, kabbir. Yang lebih tua lebih dahulu bercakap. Yang lebih tua lebih dahulu bercakap. Jadi anak-anak kita itu diajar kalau duduk dengan orang lebih tua, jangan menguasai meja pembicaraan untuk dia seorang saja bercakap. Kalau dia termuda daripada semua yang ada, biasakan diam. Kecuali kalau ditanya. Atau kecuali ada hal mustahak yang ingin disampaikan. Tapi untuk dia memimpin meja dengan orang-orang lebih tua untuk dia menguasai pembicaraan, ini adalah menyalahi kepada adab dan sopan santun. Faham dong? Oleh hada, dididik anak-anak itu supaya hormat kalau berada di hadapan orang yang lebih tua. Dalam pembicaraan, dalam sikap, kalau ada orang tua datang sementara yang lebih muda itu duduk di atas kursi, maka bangun, hormati kepada yang lebih tua, tempatkan yang lebih tua untuk duduk di kursi. Bila di atas transport contohnya atau di perjalanan bus, depan bus stop ke train, nampak orang lebih tua, beri laluan kepadanya untuk duduk. Dan kita yang lebih muda yang masih diberi kekuatan lebih oleh Allah Subhanahu wa taala, memberikan keutamaan kepada yang lebih tua. Faham dong? Hadza bahagian daripada adab kepada orang yang lebih tua dan bagaimana menyayangi kepada yang lebih muda. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu hari baginda Rasulullah bertanya satu soalan. Di hadapan baginda Rasulullah ada itu yang pakai baju hitam tu buat apa itu? Kena fokus sini. Siapa namanya itu? Dengar. Kita tercakap tadi kan kalau ada satu yang berbicara, yang lain dengar. Nah, yang lain juga fokus. Taib. Dalam satu majlis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini saya boleh nampak semua ya, jangan kena fokus. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, bertanya kepada para sahabat, apakah pokok yang segala-galanya bermanfaat? Apakah perumpamaan seorang mukmin itu, yakni ada pokok, yang pokok itu menjadi perumpamaan kepada seorang mukmin karena bermanfaatnya pokok itu daripada segala aspeknya. Buahnya bermanfaat, bijinya bermanfaat, batangnya, pokoknya itu bermanfaat, dedaunannya bermanfaat. Sementara seorang mukmin itu mesti bermanfaat untuk dirinya dan untuk orang lain, tanpa mengira orang lain itu orang mukmin atau bukan. Al-mu'min man aminahun nas. Orang beriman adalah orang beriman lain selamat daripada kejahatannya. Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim adalah orang muslim lain selamat daripada lisan dan juga tangannya. Dan kenapa seorang muslim diberi nama muslim? Sebab muslim selalu menjaga mulut dan tangan. Menjaga mulut daripada mengumpat, daripada menghina, daripada memaki. Menjaga tangan daripada memukul atau menodai ataupun menulis komen yang menyakiti orang lain. Identiti Muslim bukan hanya pada IC saja. Identiti Muslim bukan karena kita hanya bangsa Melayu sahaja. Identiti Muslim bukan karena orang tua kita Muslim, bukan itu sahaja. Menjadi kehormatan bagi kita menjadi seorang Muslim,
apapun bangsa kita, apapun keturunan kita, kehormatan sebagai seorang muslim satu anugerah besar. Tetapi identiti muslim tidak boleh diukur dengan latar belakang keturunan. Identiti muslim hendaklah diterjemahkan juga melalui perbuatan. Al-Muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim itu orang Islam lain selamat daripada mulut dan tangannya. Kemudian al-mu'min man aminuhun nas. Sementara seorang mukmin itu adalah semua orang selamat daripada kejahatannya. yakni tidak pernah melakukan satu apapun menyakiti orang lain. Hatta orang bukan Islam tak merasa runsing dengan orang mukmin. Bersahabat dengan atau berjiran dengan orang bukan Islam. Jiran kita bukan Islam, selesa berjiran dengan kita. Hadza mu'min. Apa sebabnya? Yang namanya mukmin itu daripada mukmin, orang yang memberi aman kepada orang lain. Orang lain aman daripada keburukannya. Berjiran dengan orang bukan Islam atau dalam pejabat ada teman di tempat pekerjaan bukan Islam. Semua itu aman daripada kejahatannya. Yakni tidak pernah menyakiti, menghina, merendahkan karena dia tidak seagama dengan kita. Hak orang yang tidak beriman adalah disampaikan supaya mereka boleh tahu dan sedar. Untuk dipaksa beriman, tidak. Faham tak? Maka kata baginda Rasulullah SAW, ada satu pokok yang dijadikan perumpamaan kepada orang beriman karena serba bermanfaat. Pokok itu seperti mana orang beriman serba bermanfaat. Dalam bersahabat bermanfaat, dalam berjiran bermanfaat, dalam tempat kerja bermanfaat, di pejabat bermanfaat, di kedai bermanfaat, di semua tempat dia bermanfaat. Tidak pernah menjadi sebab kekacauan ataupun menyakiti orang lain atau menyebabkan ketidakselesaan orang lain. Gal pokok apa itu, kata Nabi SAW. Maka sahabat semuanya diam, tak ada menjawab. Apa pokok yang serba boleh dimanfaatkan semuanya seperti mana orang beriman bermanfaat? Hadir dalam majlis itu Sayyidina Abdullah ibnu Umar, yang usianya masih kecil waktu itu, masih remaja. Sayyidina Abdullah bin Umar nak jawab bahwasanya pokok itu yang dimaksudkan oleh Nabi adalah pokok korma. Tapi Abdullah bin Umar tak mahu menjawab karena segan ada orang yang lebih tua hadir dalam majlis itu. Karena diajar adab di hadapan orang tua untuk tidak banyak bercakap atau memulai percakapan, maka Sayyidina Abdullah bin Umar ketika itu hanya diam saja. Karena di hadapannya ada ramai orang-orang yang lebih senior, yang sebaya usianya dengan usia ayahnya, Sayyidina Umar bin Khattab. Maka dia tak jawab. Lalu kemudian Nabi sendiri yang jawab. Pokok itu adalah pokok korma. Ketika balik ke rumah, Abdullah bin Umar beritahu kepada ayahnya, Sayyidina Umar bin Khattab. Katanya, wahai ayahku, tadi Nabi masa bertanya, aku nak jawab bahwa yang dimaksudkan oleh Nabi itu adalah pokok korma. Tapi aku tak jawab karena segan. Di hadapan aku ada orang-orang yang lebih tua dan lebih dewasa. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan, wahai anakku, kalau engkau jawab tadi, lebih aku sukai berbandingkan dengan engkau diam karena segan dan hormat kepada orang yang lebih tua. Karena yang lebih muda bila menjawab soalan walaupun di hadapan orang yang lebih tua berkenaan dengan maklumat tertentu, dia bukan memulai pembicaraan tetapi dia diminta untuk berbicara melalui soalan. Jadi dalam hal ini yang lebih muda bila berhadapan dengan yang lebih tua boleh memulai pembicaraan
bila ditanya. Selebihnya, afdalnya adalah banyak diam karena hormat kepada yang lebih tua. Hada adab dalam pembicaraan di hadapan orang yang lebih tua. ثم اليمين يمنعه منها بتا دواما دهره يدعها. Dan hendaklah anak itu dididik untuk tidak biasa bersumpah dalam segala apapun juga. Yani, sebagai seorang muslim, hendaklah selalu bersikap jujur sehingga orang itu percaya dengan pembicaraan kita walaupun tanpa bersumpah untuk menarik perhatian dan kepercayaan orang lain. Sumpah tidak digunakan kecuali kepada hal-hal yang penting. Seperti dalam mahkamah untuk memastikan kepada hakim dan kepada majlis persidangan bahwa yang akan disampaikan itu adalah perkara yang benar dan kebenarannya itu dipastikan dengan sumpah supaya tidak ada sedikit pun keraguan-raguan kepada semua yang terlibat di mahkamah. Walaupun di zaman kita sekarang, walaupun bersumpah tetap tipu juga. Tidak ubahnya sumpah hanya sebagai formaliti sahaja, tanpa ada rasa gerun dan takut serta pertanggungjawaban kepada Allah melalui sumpah yang dia lafazkan. Fahimtum? Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengategorikan di antara hal-hal yang dapat membatalkan puasa al-yaminul kadhib. Orang yang bersumpah tapi palsu. Membatalkan pahala. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berpesan untuk seorang muslim dan mukmin menghindarkan diri daripada al-yamin al-ghamus. La yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah tidak akan menghisab kamu terhadap sumpah yang menjadi kebiasaan dalam mulut seseorang. Tetapi bila disikapi dengan sungguh-sungguh pada sumpah, itulah yang akan dikira oleh Allah. Dengan demikian sumpah ini ada 3 bahagian. Ada sumpah namanya sumpah yang lagha. yakni sumpah yang hanya orang menyebutnya hanya di mulut sahaja. Tidak ada keseriusan di dalam menggunakan sumpah. Dan ini biasanya orang Arab lah. Karena mereka sikit-sikit wallahi, sikit-sikit wallahi. Jom kita makan. Wallahi saya sudah makan. Hanya masalah makan menggunakan kalimat wallahi. Ini sumpah bukan sumpah yang serius. Jadi tak dikira sebagai sumpah yang kalau dilanggar maka dia kena bayar kafarah sumpah. Ini hanya sumpah yang hanya menjadi kebiasaan lisan untuk mengucapkannya. Ada sumpah namanya sumpah al-mun'aqad, yakni sumpah yang dikira sebagai sumpah, yakni sumpah yang bermaksud, sumpah yang orang mengucapkannya ada niat untuk bersumpah. Sumpah seperti ini adalah sumpah seseorang untuk menyatakan yang benar. Maka dengan sumpahnya itu dijadikan sebagai hujjah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man akhlaf. Bila seorang menuduh orang lain, yang menuduh kena datangkan bukti. Bila yang dituduh menafikan tuduhan itu, yang dituduh kena bersumpah.
Jadi ada sumpah. Dan sumpahnya itu karena diucapkan dengan sungguh-sungguh dan benar. Jadi sumpah yang kedua namanya sumpah al-munaqad. Sumpah yang betul-betul diucapkan dengan maksud dan apa yang disampaikan adalah perkara yang benar. Yang ketiga adalah al-yamin al-ghamus. Sumpah yang menenggelamkan orang yang bersumpah dalam hukuman dan azab. Siapa dia? Orang yang bersumpah atas sesuatu namun dirinya tahu apa yang disumpahkan itu adalah palsu, dusta. Namun dia bersumpah menyembunyikan perkara yang hak dan ditampakkan yang batil. Sumpah seperti ini namanya sumpah al-ghamus. Sumpah yang menenggelamkan orang bersumpah dalam azabnya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadzubillah. Maka bagi seseorang muslim dan mumin, kanak-kanak, pelajar, membiasakan diri untuk berkata jujur, sehingga kejujuran menjadi tabiat tanpa dia perlu bersumpah untuk meyakinkan orang lain pada kata-katanya. Thumma al-yaminu yamna'uhu minha battan dawaman dahrahu yada'ha. Hendaklah anak itu dididik untuk dilarang menggunakan sumpah selalu sepanjang mereka hidup, dielakkan daripada bersumpah kecuali dalam hal-hal yang penting. Kadang-kadang orang bersumpah untuk melariskan barangan jualannya, menjual barang tak laku-laku, kemudian dia bersumpah. Wallahi ini asli, wallahi ini. Elakkan daripada menggunakan nama Allah dalam jual beli. Wa jumlatal ash'ari wal aghani yumna'u minha da'imaz zamani. Dan beberapa syair-syair dan lagu-lagu serta nyanyian-nyanyian hendaklah dielakkan daripada anak sepanjang zaman. Yang dimaksudkan di sini adalah mengelak anak-anak daripada mendengarkan lagu-lagu yang tidak bermanfaat. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang lagu-lagu yang tak bermanfaat. Kadang-kadang ada lagu tu tak tahu bait syairnya apa, yang dengar musiknya saja lebih kuat daripada syairnya. Kadang-kadang bait-bait lagu-lagu itu tak ada sama sekali makna yang boleh diambil, makna maksud untuk manfaat tak ada. Hanya bising saja. Tak ada seni pada lagu, tak ada seni pada syair. Mendengar syair dan lagu itu bukan dilarang secara keseluruhan, tidak pun boleh secara keseluruhan. Ada syair yang boleh didengar, ada yang tak boleh. Ada lagu yang boleh didengar, ada yang tak boleh. Ada alat-alat muzik yang boleh dipakai, ada yang tak boleh. Jadi, diberitahukan kepada anak-anak bila ingin mendengarkan syair adalah syair yang boleh. Seperti qasidah, memuji kepada Allah, memuji kepada Rasulullah, memuji kepada para awliya, memuji tentang kebaikan. Ya kan? Dalam Sahih Al-Bukhari Nabi bersabda, "Inna minasy-syi'ri la hikmah wa inna minal bayani la sihra." Sesungguhnya pada syair itu ada hikmah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mendengarkan syair. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghargai kesenian. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan sebahagian daripada alat-alat muzik. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengarkan persembahan anak-anak ketika bersyair sambil menggerakkan tubuh badan mereka dalam menari. Baginda Rasulullah menghargai kesenian tarian atau zafin yang Nabi sendiri tengok bersama dengan keluarganya, bersama dengan Siti Aisyah.
Semua itu ada dalam hadis. Supaya kita tahu kalau agama ini bukan kaku kepada kesenian. Dia menghargai. Cuma kesenian yang mana yang dibolehkan dalam syariat? Kalau kita tengok dengan apa macam-macam program kesenian yang tidak punya tujuan jelas, orang-orang menari lompat sana, lompat sini, pakaian pun dengan innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kan? Rambut di warna pink, warna kuning, warna biru, entah warna apa lagi dicat rambutnya. Pakai pakaian koyak depan, koyak belakang, walhasil tak ada seni sama sekali. Dari segi fitrah dan nilai-nilai murni akhlak tak mencerminkan apa-apa yang boleh diambil contoh daripada penampilan seperti itu, kecuali orang-orang yang sedikit kurang waras menilai. Syair-syair dahulu ada objektifnya, ada hikmahnya. Faham tak? Baginda Rasulullah dibacakan syair Umayyah bin Abi As-Salt. Syair dibacakan. Syair kandungannya tentang akhlak. Syair kandungannya tentang sikap, sifat-sifat yang murni, sifat-sifat yang baik. Maka Nabi SAW mendengarkan syair itu sebab ada maknanya. Sampai dibacakan di hadapan Nabi 100 bait syair. 100 bait syair ni agaknya berapa masa Nabi duduk dengarkan bait syair tu. Kalau ada di zaman kita sekarang, dia akan cakap, kalau kita dengarkan qasidah, wala dengarkan bait-bait syair, mana lebih baik? Dengarkan Quran ke atau dengarkan bacaan bait syair? Soalan itu sudah salah. Bukan perbandingan Quran dengan syair. Sepatutnya mana lebih baik? Dengarkan syair yang baik dan syair yang tak baik. Itu baru soalan. Nah, dibandingkan Quran dengan syair bukan soalan yang betul untuk dijawab. Karena kedua-dua dilakukan oleh Nabi. Nabi dengarkan Abu Musa baca Quran, Nabi dengarkan Abu Ubaidah ibn Jarrah baca syair. Kalau dikatakan kita kena baca Quran tak perlu dengar syair, Nabi dengar syair. Kita nak ikut Nabi ke nak ikut orang yang cakap mana lebih baik dengar Quran atau dengarkan bacaan syair? Soalan untuk menipu orang lain. Faham dong? Kalau baginda mendengarkan syair, bahkan baginda sendiri mendengarkan bacaan syair bukan bahasa Arab. Pada satu acara pernikahan di Madinah, ada orang-orang Habasyah membaca syair dengan bahasa mereka, bukan dengan bahasa Arab. Kata Nabi, apa mereka kata itu? Jadi bait syair yang mereka ucapkan itu artinya apa? Diberitahu kepada Rasulullah, mereka memberitahukan kalau Muhammad adalah hamba Allah yang baik. Baru dibiarkan oleh Nabi walaupun bersyair dengan bahasa selain daripada bahasa Arab. Paham dong? Itu syair, kalau qasidah tak boleh. Apa bezanya syair dengan qasidah? Bagus. Paham dong? Nabi mendengarkan syair, Nabi menghargai orang bersyair, Nabi memberi hadiah kepada orang bersyair, Nabi memberikan support kepada orang bersyair karena ada hikmahnya, ada maknanya. Ada anak-anak dari Ansar mendendangkan bait syair sambil mereka membuat satu persembahan. Dilihat oleh Nabi, dibenarkan oleh Nabi. Di hari raya ada orang-orang Habasyah yang buat persembahan tarian, zafin. Nabi pergi tengok. Ya kan? Zaman kita sekarang kalau sudah bertarian, ini mungkar. Yang pernah ada tarian, pernah berlaku di zaman Nabi, Nabi tengok. Tidak semua tarian mungkar.
Tidak semua syair mungkar, tidak semua kasidah mungkar. Tarian yang mungkar, ya mungkar. Kasidah dan syair yang mungkar, ya mungkar juga. Bila isinya perkara yang batil, jadi mungkar. Tarian-tarian yang dia melepasi daripada adab dan sopan santun, ya mungkar. Tapi kalau tariannya tidak melepasi adab, tidak menyalahi adab dan sopan santun, seperti berlaku di zaman Nabi, Nabi pun pergi tengok. Dalam Sahih Muslim dinyatakan demikian. Pada hari raya, ada orang-orang Habasyah bermain hirab, tarian dalam satu riwayat, yarqusun, mereka menari. Dalam riwayat yang lain, yazifun, yazfinun, mereka berzafin. Kurang apa lagi dah? Jelas fil hadis. Kemudian Nabi tengok, tak cukup itu, Nabi offer kepada istrinya. Aisyah, engkau nak tengok ke? Kurang apa lagi? Dijemput pula Nabi. Nabi buat jemputan. Faham dong? Jadi agama ini tidak kaku, tidak eksklusif, tidak jumud. Cuma bila tarian-tarian, bait-bait syair melampau, bertentangan dengan batasan-batasan adab dan akhlak, itu yang perlu untuk dielakkan. Olehada dalam ini, wa jumlatul asy'ar, sebahagian besar daripada syair-syair yang tidak bermanfaat, lagu-lagu yang tidak bermanfaat, hendaklah dihalang daripada seorang anak, supaya anak tidak terdidik dengan lagu-lagu, bait-bait syair yang bertentangan dengan adab dan fitrah. Faham dong? Kalau lagunya macam qasidahnya Raihan, atau qasidahnya siapa itu, Habib Syekh, bait-baitnya yang dibacakan walaupun dalam bahasa dalam bahasa Jawa, apa itu lagunya itu, Padang Bulan kah, ya kan, atau lir-ilir ke, itu ada maknanya. Wali Songo dulu berdakwah pakai guna syair. Itu dijadikan sebagai wasilah untuk mendidik. Dia bukan hanya sekedar lagu seronok didengar saja. Ya, kasidah-kasidah yang didengar itu jangan hanya dilihat seronok karena rentaknya saja. Difahami maknanya, dihayati. Wal basku wal mukhatu wat tanakhum wa indal jalisi la alaihi yuqdimu. Dan hendaklah seorang anak itu menjaga adab dan akhlak ketika meludah, mengeluarkan kahak, indal jalis, ketika berada dalam satu majlis, berada di hadapannya teman-temannya. Jadi diajar bila ingin meludah, jangan dikuatkan mengeluarkan suara, nak mengeluarkan kahak itu di depan orang. Pergi bangun, sudah pergi jauh sikit. Unless kalau dalam keadaan emergensi ada sesuatu yang sangkut, mungkin. Tapi selagi dia boleh bangkit dan menjauhkan diri, adalah lebih baik supaya tidak mengganggu keselesaan majlis itu dengan suara seorang nak mengeluarkan kahak, karena itu sesuatu yang kotor. Atau meludah di sembarang tempat, hatta meludah itu yang macamnya tidak kelihatan jelas ludah yang keluar itu. Faham tak? Elakkan daripada memasukkan jari ke dalam hidung di hadapan orang. Elakkan daripada memasukkan jari ke dalam mulut di hadapan orang. Melainkan dalam keadaan emergensi, tutup macam ni. Jangan terus buka mulut di hadapan orang, dia nak membersihkan giginya atau memasukkan tangan ke dalam lubang hidungnya. Itu dijaga. Adab perlu untuk kita nampak atau dilihat beradab sopan di hadapan orang dengan cara-cara mengelak daripada hal-hal yang seperti itu. Faham dong? Kadang-kadang mencabut bulu hidung di hadapan orang, contohnya. Atau membersihkan lubang telinga dengan tangan.
Paham tu? Dielakkan hal-hal itu di hadapan orang. Ah, bila ingin melakukan dalam bersendirian dan tidak di hadapan orang, silahkan untuk menjaga kebersihannya. Wal basq wal mukhatu wa tanakhum indal jalisi la alaihi yuqdimu. Kemudian wal la'nu wasabbu wa syatmun nas wal ikhtilatu bidzawil adnas, dan dielakkan daripada anak-anak, daripada perbuatan yang bertentangan dengan adab seperti melaknat orang, wasabbu mencaci orang, wasyatmu menghina orang, wal ikhtilatu bidzawil adnas atau bercampur gaul dengan orang-orang yang buruk perangainya. Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci orang muslim itu perbuatan fasik, memerangi orang muslim adalah perbuatan orang kafir. Baginda bersabda, la tushmit bi akhika. Jangan kamu rendahkan saudaramu karena kekurangan yang ada padanya. Mungkin satu hari Allah akan angkat kekurangan pada saudaramu dan kekurangan itu diberikan kepada kamu. Jangan perli orang. Jangan rendahkan orang karena kekurangan yang ada padanya. Silap-silap kekurangan itu Allah bagi kepada kita. Wal'iyadzubillah. Pandanglah kepada orang yang silap untuk diperbetulkan. Yang salah untuk ditegur. Jangan diperli, jangan dihina. Terkadang orang berbuat salah, diperli dan dihina, dia down dengan penghinaan itu. Sehingga dia tak boleh tampil ke hadapan karena dihina. Kalau ada pelajar-pelajar dalam program di madrasah, ruang untuk bercakap selepas subuh ke, selepas zuhur ke, dalam bahasa Arab, kalau silap dalam bercakap, jangan diketawakan. Jangan dikecilkan, jangan dihina. Macam mana kita tak mau dihina orang, kita tak boleh menghina orang. Kita tak mau diketawai oleh orang lain, kita tak boleh mentertawakan orang lain. Macam mana kita tak nak orang lain pun sama. Macam mana kita ingin disikapi oleh orang, itulah patut sikap kita kepada orang lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita penghayatan tentang akhlak, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menghiasi hati dan jiwa kita dengan akhlakul karimah. آمين اللهم آمين. بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحييهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Buka puasa jangan lupa doa buka dan doa untuk umat Islam, khususnya di Baitul Maqdis. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.